Hello family members, moi etia toh bosti te pahunchise. Aro moi laga, see, baba laga ama ase, grandma ase. Toh moi jun etia toh moi bi bosti te pahunchia para bishi khushi para tai ke log pai kena etia moi jun khara kuri ase de etu. See, Abaza koi, tai tu Simi ase. Lai, moi Simi ase lai. Tai laga naam tu, moi laga grandma laga naam tu Goshili ase. Hoile bi moi khan Yimkhiung kotha para tai laga naam tu Rokila mati di kena ase. To moi bi bishi khushi para etia pahunchise ghor te. Aro vlog ki ki kurise etu bi anibo. Aro moi bishi thanks dibole mon thaka tu moi laga pastor logot bi bishi thanks, Vineyard Christian laga pastor. Bishi thanks tai para prayer support kuri dia aro apni khan support kuri dia karne hi moi ghor te pahunchise safely. Moi gari khan bi ki ki bia kura na, ekdam bhal para hi pahunchise de, etu para apni khan laga prarthana para ase de, etu para bishi thanks. Aro bi aha din bi aro ki ki update kuribo apni khan bi sai thakibi de koi kena etu bi janai di ase. Thank you.